Abi na pantomime for inside church, my people? Na anointing na dey fall on this one, abi na this one come dey fall under anointing? So I no come understand o, my people. Make una see this our popular Nollywood actress o, Funke Akindele. She na still PDP deputy governorship aspirant o for inside Lagos State. Hey, as she just dey dance Jah Jehovah, komole, komole, just dey komole Jah Jehovah for inside Cele church o, for inside Lagos, my people. E just fall under anointing o, my people. Hey, no be small thing. Even some usher come even dey try make dem hold am. She no gree o. Na wa, my people. Some persons now come still dey talk say, ah, why e come be say na Cele church na e come go? Na she come reply say she na bona fide member of Cele o. Say na inside Cele na dem born her put. Say she just be like lost sheep o. Sheep wey be say e lost. Now she don come back inside Cele, come stand gidigba for inside Cele, my people. No be small thing o. Some other persons come still dey talk say, ah, be na because say e don dey do campaign up and down to become deputy governor for inside Lagos, na e cause am wey e come Cele. My people, I no come fit answer that kind question o. Make I just put the video for una, make una watch am, make una use una eye take see am. Abeg, if una don watch am finish, make una help me share am. Make una drop una comment for inside our comment section. Make una no forget say this one na Radio Joe and online television. Make una follow us waka for inside our Facebook and our Instagram. No forget say we still dey inside TikTok.